manen, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Umayak koma makikape ditoy balaymo, Kuarog. Ngem kasta met ti rupam. Tinakawda met ngamin ti kabarbaro a sapatosko, Angkel. Ay, isu a nakunes ti rupam? Asino ti nagtakaw? Diak ammo a. Kasano a tinakawda? Inkabilko laeng met idi rabii dita pagik-ikkak iti sapatosko, dita asideg ti ridaw. Apay ngamin a dimo inyuneg? Nalipatak ngarud nga impauneg idi rimmuarak, ta napankami ngamin nagronda. Nagrondakay met gayam. Ngem apay a natakawanka pay laeng ngay? Wen ngarud, kasla nasiput tay agtatakaw, ta ammona nga awanak. Kuya, ayan tay pantalonko nga original? Nangikkam idi inakasmo? Ne, diak met inakas. Kunak ketdi a no inakasmo itay simmangpetka, ta awan met idiay sampayan. Ay, sus, amangan no natakaw, ay. Ah! Nangina daydiay a pantalonko, Tuyang? Ammok a, ket no original daydiay. Kakaisuna nga inted diay gayyemko a naggapu idiay abroad. Ay, sus, amangan no tinakawdan, Badong. Ay, saan a mabalin a. Ta kakaisuna a napintas ken nalagda a pantalonko. Ay, awanen. Amangan no tinakawdan. Ay, unayen ti mapaspasamak ditoy barangaytayo, Mari Banang. Uray planggana ket matakaw. Apay, natakawanka iti planggana? Daan met ketdi daydiay a planggana nga aluminum. Ay, ngem mayat pay daydiay, tinakawda metten. Ay, amangan no ilakoda. Ay, unayen, agraman plangganak, dida pakawanen. Ay na, adu a talaga ti agtatakaw ditoy barangaytayo. Ngem ditay ammo no kabarangayantayo wenno taga-sabali a barangay. Ay, wen ngarud a. Dida ngata makaamiris a dakes ti kasdiay nga aramidda. Dua a babbarito ti masabatko. Adda baklay ta a nakasako. Ay, ania ti linaon dagita sakoyo? Ania koma ti bibiangmo, Kapitan? Wen ngarud, ania koma ti bibiangmo ngay, Kapitan? Saandaka met a pakibibiangan a. Isu a dinakami met pakibibiangan. Ay, ta nagtangsitkayon. Kitaek ti linaon ti sakoyo. Plastic bottles dagitoy. Saanen a nasken a kitaem pay, Kapitan. Dika man manaktak, Kapitan. Aglisika iti dalanmi. Pasalsalika, Kapitan. Wen ngarud. Intan, Yoyong. Intan. Ay, ta nagbastosen dagiti a babbarito. Didak pay rinespeto met. Ay, nagalas dagidiayen a bumarito. Awan pay respetoda kaniak a kapitan. Da Buyong ken Yoyong ti naganda. Wen. Dagidiay dagiti agpidpidut iti plastic bottles sada ilako. Agtaktakawdan sa. Ay, narigat ti agibbat iti sao, Enteng. No langada met ti agtatakaw. Ay, dika agsasao iti kasta. Amangan no adda makangngeg. Dagidiay ket ti atapek nga agtaktakaw. Saan a nasayaat ti kasta, Enteng. Amangan no madaksanka. Ay, narigat ti agat-atap. Apay nga inyunegmo dagita batya kas kada timba ditoy? Wen a, aluminum dagitoy, Enteng. Ha? Amangan no takawenda nga uray immal-aldawan. Oh, pati dagita takawenda? Ket wen, Ay, ay. Nangina ti per kilo ti aluminum, kunam sa. Sabagay. Kitaem man ni Baket Miliang dita bangir, ket tinakawda tay kaserolana, agraman tay maysa sako nga ugingda. Ha? Pati uging takawenda? Ay, ket wen a. Nangina met laeng ti uging. Ania metten? Ket, awan kadi ti wagasmo tapno matiliw dagiti agtatakaw? Kua, agronda dagiti tanod. Kasta laeng? Ay, naiwaragawagen ditoy barangay a nasken nga idulinda a naimbag dagiti mabalin a matakaw iti babbalayda. Tapno dida matakawan. Oh. Dayta laeng? Ken agpasiarkami iti babbalay no iti aldaw. Ta kumustaenmi ti bumarangay. Reporting on duty, Angkel. Reporting on duty, Kapitan. Urit! Kas bilinko kadakayo, agrundakay a naimbag. Gapu ta adun ti agtaktakaw ita ditoy barangaytayo. Wen, Uncle. Good, good. Good. About face. Up, up. Pasulong na! Hup! Awan, awan, atu, awan, atu, adda! Mangrekepakon, Mari Tuyang, ta ne, rabiin. Madamdama pay, agsarsaritata pay. Apay ngamin aya, dika pay la agawid? Isu ngarud nga immayak ditoy tersidam, ta umayak agpariir. Mas maymayat ti angin ditoy, ta ne nalamlamiis. Sana bali a, ta aglutluto pay laeng ni Badongko. Ay, agawidka ketdi, ta inka tulongan ni Badongmo. Madamdama pay a, agsarsaritata pay. Agawidkan kunak, amangan no takawenda ni Badongmo. Ammom met nga adu ti agtatakaw ditoy barangaytayo. Ania, takawenda ni Badongko? Sika ketdi a ti takawenda. Ania? No takawendaka, ay sus, itulokmo. Ken no arakupendaka, itulokmo latta. Naa. At least, mapadasamon. Naa. Nagmayat met ti panagpariirmo ditoy paraanganyo, Tata Badong. Wen a, apay papanam, ta nakadanonka ditoy paraanganmi ket rabiin? Agrunrundakami. Ay, rumbeng laeng a, ta ne, adu dagiti mataktakawan ditoy barangaytayo. Agasem ta tinakawda tay original a pantalonko. Ay, uray siak ngarud. Tinakawda met tay nagpintas a sapatosko. Na, tanodka, matakawanka pay. Naliwayak ngarud nga impauneg ti sapatosko, isu a tinakawda. Ala, inka ngaruden agrunda. Tiliwenyo dagiti agtatakaw. Yoyong, intan, nagadun daytoy naburasta a kamatis ni Nana Banang. Sige. Aha! Dakayo gayam ti agtatakaw, a? Chief, kua. Dimo gamden ti aglibas, ta amangan no paibaludkayo. Ay, diak kayat ti mabalud. Uray siak, diak met kayat ti mabalud. Aw, ita, Buyong ken Yoyong, sungbatanyo ti saludsodmi. Ania dayta, Chief? Ania pay dagiti tinaktakawyo malaksid iti adu a kamatis ni Auntie Banang? Ibagayo ti pudno tapno nasayaatkayo. Adu a ti tinaktakawmi. No dika magtakaw, agbisinkami. Pudno ti imbaga ni Yoyong. Awan met ti mangawat kadakami ti trabaho. Di agtakawkamin a. Ay, ibagak kadagiti dadakkelyo ti kastoy nga ar-aramidenyo. Awan met la bibiang da nanang ken tatang kaniak. Nagsinadan ket pinanawandak idiay balaymi. Simmurotda iti karelasionda ket saandan a nagaw-awid. Ania? Uray siak, awan bibiang ni apongko kaniak. Makaammoak kanon iti biagko, ta mas kaykayatna tay maysa nga apona. Ngamin, adda idiay abroad ti inana, ket pawpaw-itanna iti kuarta. Idinto ta siak, awan ti ama ken inak a mangted iti kuarta kenkuana, ta nagsinada metten. Ania? Ay, unayen. Ania? Pakpakanendaka Pitag dagiti agtatakaw? Wen, Tuyang, an-anakenda dagiti agtatakaw. Ay, saan a mabalin dayta, a. Kasla kankanunonganna metten dagita nga agtatakaw no kasta. Talaga met, awan a talaga ti serbina a kapitan. Dina pay la ket paibalud wenno pagmultaenna koma ida. Awan ngarud panunotna. Nalalaingak nga adayo ngem isu. Heh, pakadadaelanna dayta nga aramidna. Isu nga inton sumaruno a barangay election, abakekton, siakton ti kapitan. Laglagipenyo a dua, Buyong, Yoyong. Iti kanito a pumanawkayo ditoy balay, talaga a paibaludkayo. Ta uray sadino ti paglemlemmenganyo, masarakandakayonto dagiti pulis. Wen, Apong Banang. Wen, Apong Banang. Agyankayo pay laeng ditoy balaymi tapno saandakayo a paibalud. Ket agtrabahokayo. Nalawag? Wen, Apong Banang. Dikay agdanag, ta ikkankayo iti sueldo. Wen, Apong. Ken iti kanito nga agtakawkayo pay, talaga a paibaluddakayon. Saankamin nga agtakaw, Apong. Saankamin nga agtakaw, ta dimi kayat ti mabalud. Imbag ta nasabatka ditoy kalsada, pare. Ay, apay aya? Konsentidorka met ania? Pinagnaedmo pay gayam dagiti agtatakaw idiay balayyo. Ay, saanakon nga agpalawag kenka, pare. Ha? Gapu ta dika met la makaaw-awat. Ta uray kasano ti palawagko, no dimo met la denggen, useless. Ania? Ay, innakon. Dika manaktak, ta innak idiay barangay hall. Oh, nasayaat ta nadalus ti ginaikanyo ditoy paraangan. Ala, tulongandak nga agmula kadagiti masetas. Wen, Apong. Saan laeng a masetas ti imulatayo. Agraman natnateng. Wen, Apong. Ibitentayo dagiti dadduma a paso a mulaantayo iti masetas ken nateng. Ket dakayo ti katulongak. Wen, Apong. Ay, wen gayam, adda ginatangko a kawesyo. Tsinelas ken dadduma pay a kasapulanyo. Labaanyonto a, tapno maisuotyo. Agyamankami, Apong Banang. Wow! Nagpintasen ti aglawlaw ti balayyo, Antay. Wen, Kuarog, nagpatulongak kada Buyong ken Yuyong. Antay, sipud nagnaed ditoy balayyo da Buyong ken Yuyong, awan metten ti madamag a mataktakawan. Wen, Kuarog, ta talaga nga isuda ti agtaktakaw. Nagagetda met gayam, Antay. Kasapulanda ti mangipateg kadakuada, Kuarog. Ubbingda pay, ket masapul nga adda mangigiya kadakuada. Iti kasta, saanda nga agtakaw. Wen a, Antay. Idi damo, binutbutengko ida. A talaga a paibaludko ida iti kanito a pumanawda ditoy balay. Ket nagbutengda siguro. Isu nga agingga ita, addada latta ditoy balay. Kaasida met ania. Awan parikut nga agyandan ditoy. Gapu ta awan metten mangipatpateg kadakuada. Nakasaritayo kadin dagiti nagannakda? Wen. Ni Buyong, pinanawan dagiti nagannakna. Isu nga okay laeng nga agyan ditoy balay. Ket ni met Yuyong, nakuna ni apongna nga awan kano parikut nga agyan ditoy ni Yuyong. Ta di pay isu a pakpakanenna. Uy, anian? Ala, Antay. Tumulongak para kadagiti ubbing. No kayatda, pagadalentayo pay ida, a. Ay, wen a, Kuarog. Napanunotko met dayta. Tulongantayo ida tapno nasayaatto ti masakbayanda. Na, saanmo nga anak da Buyong ken Yuyong, ngem igatgatangam ida iti badoda. Imbagak metten kenka ti gapuna no apay a pinagnaedko ida idiay balaymi. Apay, dimo latta maawatan? Aggasgastoska ketdin dita para laeng kadakuada? Ay, wen a. Ay, sika man ketdi, Mare. Bareng adda maitedmo nga uray mano, ta isu pay nga igatangko iti kasapulanda. Ania? Ha? Kundi amponka iti agtatakaw, sa ita, dumawatka kaniak iti kuarta a para kadakuada? Ha? Nongka! Naa. Ay, tinistingka laeng, Mari Tuyang. Ngem kasta unayen a pungtotmo. Ay, pakpakawan! Igatangko laengen iti naimas a sidaek, ngem ti itedko kadagita nga agtatakaw. Ha? Ay. Uray kasano ti panangilawlawagko kenka, saanka latta a makaaw-awat, Mari Tuyang. Ay, da, naimas toy kapem, a. Sus. Wen, Angkel, agkapeka lattan. Awan gayam, awanen madamdamagtayo nga agtatakaw, sipud nagnaed da Buyong ken Yuyong idiay balayyo. Wen ngarud. Awan idi ti kanenda, isu a kapilitan nga agtakawda. Isu a tulongantay latta ida. Iturongtayo ida iti nasayaat a dalan. Iti kasta, saanden nga agtakaw. Wen, Uncle, naibagak ken ni Auntie a tumulongak iti gastos inton ageskuelada. Ay, nasayaat no kasta. Kinasaritak ida, ket kayatda kano ti ageskuela. Ay, mayat a. Ket ni Buyong, kayatna kano ti agbalin a pulis. Pulis? Ay, sus. Mano ngay ti matrikulana tao? Idi dinamagko ni Uyong no ania met ti kayatna nga adalan, kunana a kayatna ti agbalin a piloto. Ay, sus! Ay, kasano daytan ket nagngina ti matrikulada? Isu a manipud ita, agurnongtayon iti pagadalda, Uncle. Yay! Ay, pangalaantayonto ngay ti pagmatrikulada? Saanmo pay la a panunoten dayta, Uncle. Ti napateg, napagbalbaliwtayo dagidiay nga ubbing. Kasanonto no madanon ti aldaw nga agmatrikulada iti nakanginngina? Di isaldamon tay talonyo. Ha! Ala, Kapitan, ti nasken ket napagbalbaliwyon da Buyong ken Yoyong. Saludoak kadakayo kada Nana Banang ken Kuarog. Gapu ta ammoyo ti tumulong iti kas kada Buyong ken Yoyong. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Fergie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.